Ngasisu mayamgidamagta nungairaba phungga wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna ing Tapchabi Rajkumari Henbi. Wari asi haujingagi mangoinana aibagi maikaidagi wafam ama thambiri madudi Phungga wari asi ihan hanba oina khuthazabani. Wari asida soikiba lankhiba yaurabasu tabiriba isilinaw khudingmakna ngakpinaba hanna haizari haina thambirai. Adudi mayam wari asi mayam punna amuk taminarasi. Thaina mamangaida thangsing kauba chawkhraba konung ama leirami. Konung adugi ningthau pamhaiba amadi Maharani Henjugi naitom poksabi Rajkumari Henbi kaubi ama leirami. Henbi hairiba Rajkumari asi ningthizai. Hek yengba matamda ngauridaba kanasu leite. Wa ngangba matamda ingna tapna dangangjai. Magi wangangda mibu sumhatpa ngambini. Nongmagi namit amani Rajkumari Henbi konongdugi leiriba leikolda phamlami. Henbi masa matomtasu haizarami. Leikol asida satliba ningthirabi leira nakhoidi kayada haihumna naningtamna leisatamliba. Aisu nakhoigumna leisatamninge. Adubu mioi balakta puklubana nakhoigumna leisatambadi phangsadre. Mathang mapok haibaduma leiramba thoklabadi nakhoigi narakta tinjageko. Leikolduda hauriba leirang mayam adugi maraktagi adurgulab ama mirongumna wangangraklami. Ningthizarabi Rajkumari mazaibema kari maramgi leirang aikhoigi irakta tininglibano. Taibang miyoibagi asuk nungairaba punsi mahing asida laibiningdribano. Rajkumari Henbi magi ingna nokfet tawba minoktuma noklaga tablapna hairaklami. Mipum khudingmakna taibang miyoibagi punsi mahing ase pamnarabasu aidi taibang miyoibagi punsi mahing ase pamde. Leirang nakhoigum haina humna iningtamna leisatamninge. Adurgulab aduna Rajkumari mazaibe Henbi da hairaklami. Ningthizarabi Rajkumari mazaibe ma mathang mapok haibaduma leiramba thoklabadi leirang aikhoiga punna leisatminasiko. Matangduda Rajkumari mazaibe Henbi gi manainubi ama sangsilaklaga makoktu nolupna hairaklami. Rajkumari mazaibe ma imaibe mana maginakta wanglen mikup amata khongdoi biraknaba khanghanjari. Henbi phamlambadagi tapna hawalaklaga mamagi nakta lakli. Henbi mamagi nakta yaurakladuna ingna tapna hanglaklami. Ima, nasa aibu kaubibabu kari yawa takbigadaba. Ima na haigadabadi aday kari sunatida. Isa na mapal ipan kari suthokta. Konong manong sida adum leisinbase wakhal lawsing amata thoklaroy. Aduna manay misen khara puraga khara koi thokluchu. Ima, ay kariso janing bapaudida. Sum konungda leiriba leikol sida adum leizagi. Phare, isana yadrabanina karidi amuk imana hairuni. Phare, nang supothajaruro. Hoi ima. Asi hairam lage Henbi magi leifam tamna chatkre. Kumbi kauba khungang ama leirami. Maphamduda koro kauba nupa ama leirami. Koro mamaga maga khak leirami. Koro hairiba nupa asi suba nomba yamna kalami. Masakta matauda kari suwatlamde. Khungangdugi leisa kayana ngaunaribani. Khungangdugi ahal lamansingna masa warak watemba matamda nayamba korogi mataudamu hainaribani. Koro zakhumda kana chak thongli. Danjaduda mama mimton changlaklaga hanglaklami. Ibungo kari ensang thongzilagi. Ima, saugri ama thongli. Aduga moroksima metlage tawni. Phare adudi loisinjaro. Imasu kari no khara loisilukige. Ngaihaki matung koro mama masadu chak chaminarami. Tanjaduda mapandagi korogi mamanaba chingkhaina kauraklami. O itaw! Tabro itaw! Koro na imungdagi khumlaklami. O tare. Wahai si haina koro do mapanda tholakli. Chingda singyan ba chaloidro? Chatkadabani aisu saksi toklaga itaw bu hawba laki khalamlibani. Ado itaw di chak charaklabra.
ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯆꯥꯔꯛꯂꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯐꯠ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯔꯧꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯍꯋꯦ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯟꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯐꯨꯜꯂꯒ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯠꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯎ ꯀꯥꯔꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯔꯟꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯐꯝꯂꯝꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯗ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯖꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗꯣ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯣꯔꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤꯗꯅ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯌꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯡꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯟꯗꯣ ꯋꯥꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯒꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯣ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯣꯏꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯦ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯦꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯣ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯀꯩꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗꯨꯗ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯆꯥꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯤ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯇꯨꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅꯇꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛꯇꯤ ꯐꯖꯔꯝꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯈꯪꯕꯒꯤꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯡꯈꯠꯅ ꯊꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈꯨꯋꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯀꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯨꯋꯣ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯣꯂꯨꯞꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯐꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ
Wakal asisu laitadabadawna tawi. Nongmagi numit amani, Henbi ni itha thazadana, mama mapa pulap phamlingai wa hairaklami. Ima, babung, ai wafam amata haizagi. Kari wano, isana hainingliba, babung de hekta hayo. Babung, hayeng korause, naza, asigi thangnabasing asida koithokluge. Iyumda sum leibase wakal si iphak phaksile. Mapan thau yadaba machana, itha thazada, koithokluge hairakpa asida. Mama mapa oiba anidi haraukri. Henju harauna masagi makokta nuksina nanbiraga hairaklami. Isa sidi koithokluzo. Ima di haibu haimande hairibani. Isa naga asumna hairakpase, ima wakal sinungai. Namit simasu haukirami. Haina khibagi pungphamdu yauraduna, Rajkumari Henbi, jingchatnaba sem saba loiraduna. Manai masin mayamna ngak selaga, jingtamna khongsankri. Namittu jingduda, korauga jingkhaiga su singyalami. Jingkhaina, idaw haigi laibaksinda kamdawbuno, aigi laibaksinda kamdawbuno khangre. Mari makhong isam samnadana jingkhaina hairakliba waduda, korau ingangakna. Karino haibagi mityengda, jingkhai mangonda yengaami. Korau mana yenglekliba mityengi artha ado, jingkhaina khangladuna hairaklami. Atay karisu nateda idaw. Idaw di aikhoigi leikaiduda ming chatlibaduni. Haidi nupi khudingna loina pamnai. Nang khangdabasu leiramloi. Adudani aina idaw sa laibuk phai hairibase. Aikhoidi imana sak phajana pokpirambana. Hanna kanama tana yengbiraktre. Mataw jingkhaigi wahai aduda korau hairap noklaga. Aidi kai malure. Aduga adugi bu haini haido tandra khangdi. Aina da onziludraga loireda. Idawgin hanna yengdrasu nupisina koitan tanabanido. Aikhoidi tanarakpadi laredana. Tanarubada fawba hau thadana cheli haidone. Ado idaw ai asida sing achouba ma haurise. Asemta yaluki. Hoi yaluro. Ai sida sum leiramage. Jingkhaina phagi tawraklami. Ado idaw Chiksinda leiramuko. Idawri nasak phajabanina amuk heloinaga chela pukhineba. Asi hairaga jingkhaidu noklaga chetkre. Mataw jingkhaigi wahaiduda korau noklaga singyanba ado makha chathakre. Rajkumari Henbidu jing adu yauraduna manai mission kayana ngaklaga jing manungda changba horakle. Asumna asum lakbana khara laptakna nupa amana singyalibadu uraduna Henbi nupa adugi manaktamna tapna sangsinba horaklami. Manai mission singado inarake tawbaga Henbi na changlakanu haibagi ingit tawraklami. Aduga asumna su hairaklami. Nakhoi mafam masida asum lengdabida leiramo. Aigi tungda kanasu inarakanu. Wahai asi hairamlage Henbi nupa adugi manaktamna khongthang adu thangba hokre. Henbi du lakna tung onthongna lepliba nupa adugi saban muti adubu munna yenglaga wakhandasu khalami. Mahak asi nattabarani. Ngarang agi khomlen manglanda laklamba mahakto. Oiganida sakhangdaba mahakto. Karigumba aigi khomlen manglanda ukhiba sakhangdaba mahakto. Aigi mitmangda leiriba sakhangdaba nupa. Nahakna oiramba thoklabadi aigi punsigi khongloi oigani. Lengdraba nuzaoibi aigi wasakni. Sumlakpane Henbi nupa adubu ingna tapna kauraklami. Singyaliba sakhangdaba nupa wafam amata hangjage. Kaurakliba khonjel aduda singyalamba koraudo singyalamba du chap leplaga kaurakliba khonjel adomda yengthoraklami. Korauna yengthokluba matamdadi lairembigum ningthijabi nupi amagi karisu awatpa leitrabi hek yengba matamda thamoi hubi ngabi nupi amagi saktamda leplaga leiramba adudadi korau nupi aduda mit kupta munna yenglaga leikre wakhal aduda su khanjai uthokna su ingna ningthijaida lairembi haiba mahakto asumna ningthijaramgadra karigino aina nupi asibu ubada punsida amukta phawba phawkhidriba ihulama aigi thamoi asida phawriba kari karamba maramgi aibu kaurigaba korau tumina leikhiba dada Henbi amuk hanjinna kaurami sakhangdaba aina kauriba asibu tabra
Kora wakal amada lairubado wakan khanglak lakladuna afing aphai oina khumlaklami. Kana kai haibano? Koraugi matauda Henbi nokphet tawraklami. Henbi gi ingna nokliba minoktuda nupa oiba madi hena angauba haibado oikre. Henbi nokpa leplaga korauda onsilaga hanglaklami. Sakhangdaba nupa nangbu mafamsidagira. Manglan amada lairuba korawado hanglakliba wahang aduda korau wakhal lakladuna afing aphai oina khumlaklami. Hoi, ai mafam asidagini. Aina habadi ai mafam asidagi nate kumbi kauba kukang adudagini. Ingaw ngawba korau magi matauda hena nokning khraduna makon khidang thona nolaklami. Nupi mana nolakpaduda korau na hanglaklami. Kari tawba yawrabage? Sakhangdabi nangna noklibade? Henbi nokning badu phazilaga khumlaklami. Kari sutaudeda sum nokning lakpa adugini. Ado mafam asida nungtigi singyan balakbra. Nungtigi di lakte. Nongma kalaga nongma asumna lai. Adudi aisu marak talaki thingnasi yabro sakhangdaba. Korau na itha thajadana hailaklami. Yai. Ado aigi ming sakhangdaba kaude. Korau kawe. Matungdadi sakhangdaba haiba mingdo kaubiraklano. Nangi mingdo khangdabana sakhangdaba kaubani. Hauzikti khanglabani na kauraklaroi. Ado nangdi kari lamlendagino. Rajkumari Sumali haibadi seliba phijetuna haijabani. Henbi haifet ingna minok ama noklaga thangjing kauba mafam adudagini. Korau na marak phat thatlaga. Adudi ningthopam haibagi naitom popi Henbi. Ai Henbi. Wahaidu hek tabaga haraubai pakhatpoi korau masado leitapam khanglamde. Thajarudabani asumna maming leikraba ningthau amagi masanupiga asumna thingnagani haiba. Mayamna Henbi asi phajei ningtheijai haibadi korau manadi takre. Mamit maknadi ukiba leitri. Ngasi khanghaudana mitmang asida leplerabada korau masado topum khangdabani. Asumna namit asimasu haukhirami. Ayuki matamni Henbi magi kagi thonang mapa aduda phamlaga wakhal mawan khalami. Nokmi tawraga masa matomta su haijarami. Punsida amukta phawdriba ihul asibu phawhaliba misak ase ngarangta thingnaba ningthiba manza pakhang nangnaniko. Nangumna ningthiba aigi punsida thengnaraktri. Thengnarakhini haibasu thajaba leitre aigi iphamdadi. Yenglikai piandaba nupa oiba nangi maithongdo nuza oibi aina mikup asida yengningba phawrare. Aibu ching aduda khongsalu sirane. Aina chatluraga mahak laklamdrabadi kamdoba. Ngaudawrabra aisibo. Adusu ngarangta thengnaba mahakna. Wahai sing asi hairaga Henbi nokmi tawjari. Tanjaduda mama henju sanglaklammi. Isabu kaidawramlibanone. Sum phamlambani ima. Ado ngarang isana ching chatluba adubu kamdobagi. Henbi maithongdu ka hena maka lamlaga hairaklammi. Ima aina ngarang chatlubado yam nungai. Ado ima mathangdasu ai ching aduda chatluge ko. Asukaiba matamasi machagi asuk maka lamba minoksi uraktri. Ngasigi machagi asuk maka lamba minoksi uzabada mama oibi adudi haraujarami. Henju machadu nuksina yenglaga hoi isanabu chatninglabadi adum chatluda. Phare adudi imasu thoklage ko. Henbi singda toina chatlami. Koraugasu tamna loinaba hauruklami. Sum loinarakpana thamoigi wa phongdoknaduna tamna nungsinaba hauruklami. Nupi magi ingtapa matauda nupa oiba madi pungaw ngawkhre. Nongma gi sunungsiba helaklami. Macha Henbi na nongma gi maithong maka lamba sum helakpa asida mama mapa oiba anido haraujarami. Mama nacha nupina nongma gi honglakliba matausida aidi chingnarabani. Moi pabungna chingnariba asina karamba maongda chingnabiribano. Atai karisu nateda magi khangnajaba managa nuksijaba nupaga leirabra khalibani.
wakhalisina nang su amukta khalaga yengune mana toina thangnaba sing asida chatliba sibo aina haibrane moi babung na khaliba adamak nanai nubi aisu khanjaramli bane isa se chahi su angang natri kanano karino hangdoklaga luhongbi na batawbana pharadra khanjaido aidi moi babung nang na haibaduna pharani nongmana sana biga wari du sarsi ahingi misik mirau khonta draba matamni henbi magi kagi thonang mapa adu da phamlaga nongdol atiya da thokliba thajama bu yenglaga momon tawjari thamoi da su asumna maro lonjaklami nongdol da thokliba ida thaja nangna magi maphamda paudam biyu ko ayuk yenda angan bagi matamni henjuna masagi kada macha bu kau kau duna changlaklami henbi do magi kagi thona maya adu da phamlaga karigumba ama yengduna leirami machagi manakta changsilaklaga tapna haireklami imagi thoibi nangbu kaidaramino kaisi tawde da ima sum karigumba ama yenglambani ngasidi imana isada wahang amatang hange kari wahangno imana hange hairibo adai kari sunateda handak marak isana honglakliba maongse imana khangningduna tawbani imada ikaigano sengna hayu isana khoidajaba tamba pakhangado kanano imada tau mamagi wahedu da henbiado ikairap tawna mamaidu no thaki machagi ikaiba matawadu da mamana tablapna haireklami isa thoibi hauji ikaibagi matam nate nangsu angang natre imada sengna adum hayu ikaigano henbi ado ikairap tawna mamada haireklami ima nasana khoida zaruriba tamba pakhangado kumbi kauba lamlendagini mama macha khak leisabani nongmagi suraga chaba imungni magi koloi minglena korau kawido kari haiba mamagi matawaduda yaraklaroi haibagi mipaiba pokladuna mamada tathak yengduna haireklami ima tamba pakhangado nasana thamoi sengna nuksi zarure maga punsi khongloi oiminage haina khanjakre tamba pakhangado madik jade haina palem panthauna miraibige haina khanbiganudo masagi matawda henju nokphe tawraga masada nungsina yenglaga haireklami ontho ida isa thoibi karigi aduk mi pairibano isagi apambado palem panthauna yaroidabasu leite panthauga danaraga athuba matamda tamba pakhang aduga punsilai punsemnaba thaurang lage mamagi wahai sing adu taraga henbi thamoida haraujana maithongda momon minok tamjarami asumna namit asimasu haukhirami matam mabu mi oiba ikhoina phajin punsilaga thamba yadaba oibana nongma haukhirami ningthau pam heiba amadi maharani henjuna silangduna machagi punsi leipun pangthokre ahingi matamni nungsi waithongna khiba sabi sanau anido tha jamabu yenglaga nungsi silok narami isabi ita tha jase ningthi jadra ningthi jarabi tha jamangondagi isana wi ningthi bana helido agi phamdade isabi nangbu pamuba nanga nungsi waithongnaba phangjaba nasana oibi aihakti kayada laibak phariba mapok khudingda isabi nangi narum thupna seba matom lomna tawba ngambi oijagi ko punsigi thadok biganu ko isabi handak mapok asida natana mapok khudingda isana nangbu nasabi aina thadok laroi